Insan media dituntut meningkatkan kualitas untuk menjadi wartawan spesialis, artinya harus menganalisis dalam penggalian berita baik secara umum maupun spesialis. Program wartawan spesialis nang merupakan rangkaian Hari Pers Nasional 2020 ini agar bisa dimanfaatkan dengan baik oleh seluruh peserta. Insan media dituntut meningkatkan kualitas untuk menjadi wartawan spesialis, artinya harus menganalisis dalam penggalian berita baik secara umum maupun spesialis. Ketua Dewan Pers Muhammad Nuher takuni Prima TV, usai membuka program wartawan spesialis di Hotel Best Western Jalan A. Yani Palima, Banjarmasin Timur, jelang kamarian Jumat 7 Februari 2020 memadahakan, program wartawan spesialis nang merupakan rangkaian Hari Pers Nasional 2020 ini agar bisa dimanfaatkan dengan baik oleh seluruh peserta. Menurut Muhammad Nuh, cara penggalian berita wan penulisan berita nang santun, beretika wan tajam, terbentuk dari kompetensi nang dimiliki oleh saurang insan media. Sehingga kada hanya memiliki kompetensi, namun jua memiliki spesialis di bidangnya masing-masing. Dalam mahabarakan virus corona nang telah terjadi di negara Cina, maka nang perlu digali, ujar Muhammad Nuh, penyebab terjadinya virus tersebut hingga pencegahan wan penanggulangannya. Ini kan kick off meeting, memulai kita memikirkan tentang wartawan spesialis. Target rencana pemberlakuannya? Jadi begitu nanti ini selesai, mulai tahun ini pun juga kita mulai sosialisasikan. Karena apa? Karena ini emergency. Ya, emergency. Kita tidak ingin berita yang disajikan hanya sifatnya deskriptif. Itu benar, benar. Tidak salah, tidak salah. Tapi kalau hanya sifatnya deskriptif, hanya sebatas data informasi. Tapi kita ingin goalnya kan mencerdaskan, mencerdaskan kehidupan bangsa. Sehingga kita harus melakukan transformasi dari informasi, data, informasi, informasi harus kita rubah supaya bisa jadi knowledge, jadi pengetahuan. Muhammad Nuh menyatakan, penerapan program wartawan spesialis ini mulai ditetapkan pada tahun 2020 ini. Namun sebelumnya, Dewan Pers akan melakukan sosialisasi kepada insan media mengenai adanya wartawan spesialis ini, sehingga merupakan keharusan bagi insan media untuk mengikuti uji kompetensi kada hanya melalui materi, namun jua melalui praktek di lapangan.